අටවිසි බුදුරජාණන් වහන්සේලාගේ බුදු ගුණයන් ඇතුළත් කොට දෙසා වදාළ අටවිසි පිරිත් දේශනය ශ්‍රවණය කිරීම තුළින් ඔබගේ සියලු මානසික දෝෂ, කායික දෝෂ දුරු වී ඔබගේ සියලුම රැකී රක්ෂා ව්‍යාපාරාදී සියලුම කටයුතු සාර්ථක භාවය සඳහා ආශිර්වාදයක් ලෙස සේතු වාසනා වේවා කියන අධිෂ්ඨානයෙන් අටවිසි පිරිත ශ්‍රවණය කරන්න. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Taṇhaṅkaro mahāvīro medhaṅkaro mahāyaso saraṇaṅkaro lokahito dīpaṅkaro jutindharo koṇḍañño janapāmokkho maṅgalo purisāsabho sumano sumano dhīro revato rativaḍḍhano sobhito guṇasampanno anomadassī januttamo padumo lokapajjoto nārado varasārathi padumuttaro sattasāro sumedho aggapuggalo sujāto sabbalokaggo piyadassī narāsabho atthadassī kāruṇiko dhammadassī tamonudo siddhattho asamo loke tisso varadasaṃvaro phusso varadasaṃbuddho vipassī ca anūpamo sikhī sabbahito satthā vessabhū sukhadāyako kakusandho satthavāho konāgamano raṇañjaro kassapo sirisampanno gotamo sakyapuṅgavo. Tesaṃ saccena sīlena khantimettabalena ca tepi tvaṃ anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Tesaṃ saccena sīlena khantimettabalena ca tepi tvaṃ anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Tesaṃ saccena sīlena khantimettabalena ca tepi tvaṃ anurakkhantu ārogyena sukhena cāti. Etena saccavajjena sabbadukkhaṃ vinassatu, sabbabhayo vinassatu, sabbarogo vinassatu. Taṇhaṅkaro mahāvīro medhaṅkaro mahāyaso saraṇaṅkaro lokahito dīpaṅkaro jutindharo koṇḍañño janapāmokkho maṅgalo purisāsabho sumano sumano dhīro revato rativaḍḍhano sobhito guṇasampanno anomadassī januttamo padumo lokapajjoto nārado varasārathi padumuttaro sattasāro sumedho aggapuggalo sujāto sabbalokaggo piyadassī narāsabho atthadassī kāruṇiko dhammadassī tamonudo siddhattho asamo loke tisso varadasaṃvaro phusso varadasaṃbuddho vipassī ca anūpamo sikhī sabbahito satthā vessabhū sukhadāyako kakusandho satthavāho konāgamano raṇañjaro kassapo sirisampanno gotamo sakyapuṅgavo. Tesaṃ saccena sīlena khantimettabalena ca, tepi tvaṃ anurakkhantu ārogyena sukhena cāti. Etena saccavajjena sabbadukkhaṃ vinassatu, sabbabhayo vinassatu, sabbarogo vinassatu. Vandāmi cetiyaṃ sabbaṃ sabbaṭhānesu supatiṭṭhitaṃ, sārīrikadhātu mahābodhiṃ buddharūpaṃ sakalaṃ sadā. Iccevamaccantanamassaneyyaṃ namassamāno ratanattayaṃ, yaṃ puññābhisandaṃ vipulaṃ alatthaṃ, tassānubhāvena hatantarāyo. Iminā puññakammena upajjhāyā guṇuttarā, ācariyūpakārā ca mātā pitā piyā mamaṃ, suriyo candimā rājā guṇavantā narāpi ca, brahmā mārā ca indā ca lokapālā ca devatā, yamo mittā manussā ca majjhattā ca verino, sabbe sattā sukhī hontu puññāni pakatāni me. Sukhañca tividhaṃ dentu khippaṃ pāpetha vo mataṃ. Iminā puññakammena iminā uddisena ca, khippāhaṃ sulabhe ceva taṇhupādānachedanaṃ. Ye santāne hīnā dhammā yāva nibbānato mamaṃ, nassantu sabbadā yeva yattha jāto bhave bhave. Ujucittaṃ satipañño sallekho viriyavāminā, mārā labhantu nokāsaṃ kātuñca viriyesu maṃ. Buddhādhipavaro nātho dhammo nātho varuttamo, nātho paccekasambuddho saṅgho nāthottaro mamaṃ. Tesottamānubhāvena mārokāsaṃ labhantu mā. Etena saccavajjena sabbadukkhaṃ sabbabhayaṃ sabbarogaṃ vinassatu. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe bhūtānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe bhūtānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe sattānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya sīlaṃ rakkhantu sabbadā bhāvanābhiratā hontu gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbesu cakkavāḷesu devā yakkhā ca brahmuno yaṃ amhehi kataṃ puññaṃ sabbasampattisādhakaṃ sabbe taṃ anumoditvā samaggā sāsane ratā pamādarahitā hontu ārakkhāsu visesato. Sāsanassa ca lokassa vuddhi bhavatu sabbadā. Sāsanampi ca lokañca devā rakkhantu sabbadā. Saddhiṃ hontu sukhī sabbe parivārehi attano anīghā sumanā hontu Saha sabbehi ñātibhi rājato vā corato vā manussato vā amanussato vā aggito vā udakato vā pisācato vā khāṇukato vā kaṇṭakato vā nakkhattato vā janapadarogato vā asaddhammato vā asandiṭṭhito vā asappurisato vā caṇḍahatthi-assa-miga-goṇa-kukkura-ahi-vicchika-maṇisappa-dīpi-accha-taraccha sūkara-mahisa-yakkha-rakkhasādīhi nānābhayato vā nānārogato vā nānāupaddavato vā rakkhaṃ gaṇhantu. Devo vassatu kālena sassasampatti hotu ca phīto bhavatu loko ca rājā bhavatu dhammiko. Iminā puññakammena mā me bālasamāgamo sataṃ samāgamo hotu yāva nibbānapattiyā. Idaṃ me puññakammaṃ āsavakkhayāvahaṃ hotu sabbadukkhā pamuñcatu. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino cattāro dhammā vaḍḍhanti āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Āyurārogyasampatti saggasampattimeva ca ato nibbānasampatti iminā te samijjhatu. ඔබ ඒ ශ්‍රවණය කළේ අටවිසි බුදුරජාණන් වහන්සේලාගේ ගුණ ඇතුළත් අටවිසි පිරිත් දේශනයක්. ඒ වගේම ඉන්පසුව මහානුභාව බලගතු ගාථා දේශනයන් ශ්‍රවණය කරන්නට යෙදුණා. ඒ සියලු ආරක්ෂාදී දේශනාවන් තුළින් ඔබගේ මෙලොව ජීවිතය සාර්ථක වේවා, කරදර බාධක, දුක් දුම්නස් අගුණ දහම් සියල්ලක් දුරු වේවා. ගුණ නුවණ වඩා වර්ධනය වේවා. සතුටින් සාමකාමී ජීවත් වීම සඳහාද හේතු වාසනා වේවා. රටටත්, දැයටත්, ජාතියටත්, දර්ශනයටත් ඒ හැම දෙනාටම නිරුපද්‍රිතව ආරක්ෂා සම්පත්තිය සලසාගෙන තිබෙන කරදර බාධක, හිංසා පීඩා, ගැටලු, අඩුපාඩුකම් සියල්ලක් දුරු කරගෙන රට දියුණු ස්වයංපෝෂිත රටක් බවටත්, දියුණු මනසක් තිබෙන, මහා මනුසත් බවක් තිබෙන මිනිසුන් බිහිවීම සඳහා මේ සියලුම කුසල ධර්මයන් ඔබගේද අපගේද චිත්තයන් තුළින් සිතින් ප්‍රාර්ථනා කරන්නේ ඒ සියලු සිත් යහපත් වේවා, නිරෝගී වේවා, සුවපත් වේවා. ඒ තුළින් මේ රටට දැයට යහපතක්ම අනාගතයේදී උදා වේවා කියන අධිෂ්ඨානය ඇති කරගන්නට. හැම දෙනාටම තෙරුවන් සරණයි.